hmasa hlah u. Nan Khrihfabu ca herh hmang hmasa u. A hlei mi um seh le dang pe hna u. Kawlram le macu an tukmi pawl zong khi tuan le ka tu zong ah ka chim lai. Thate ngai lo Laimi pawl online in ummi zong ngai u law. Vawlei cung ah ho paoh nih naingan an tuah, dothlennak an tuah, Yakhain nih tuah ve, Kazin nih tuah ve, Kawl pawl nih an tuah ve. Ahohmah nih Bora bata pawl nih Bora bata phungci cong tangka an hal bal lo. Kanmah Laimi lawng nang nih Khrihfabu tangka kan hal cu nan ningzak hal phung si lo. Naingan yi tama nih cun Khrihfabu tangka cheuhra cheukhat nan nan halmi kha Pathian bia zong si lo i vawlei phung zong si lo. Yakhan zong nih phungci cong a hal lo, Karen zong nih tin can ah zoh lo, Karen style khi nan Kachin Kachin style khi kan copy peng cu. A phung si lo cu. Naingan na tuah ko si tangka cu a herh ahcun drug zong na zuar khawh, zei paoh na tuah khawh, sipuai na ngah dan ding kha na kawl kan sa drug kan duh lo tem a dawh ngai mi lo na na rian a keh lo cu ka chim dum cu drug nan tuah lai ti nang kha si lo chat leng ah tangka a kawl kha cu. Atu cu zoh tuah law chat ah bahza ka den tuk hna. Cheuhra cheukhat mah kha long wai Khrihfabu rian si lo. Mah ruangah cu man lo. Atu ah Falam Hakha zong kan i do cang cu Pathian nan lawmhter lo ruangah. Nan tangka lila i kanmah unau kan na that cang cu. Mah ca zeidah kan tuah lai Khrihfabu cheuhra cheukhat cu pakhat nak ah nan Khrihfabu i pastor te lakha a kal lai. Levi mi nih ei lai ti ṭha te Bible ah a ṭial ko cu. Ai ṭial lomi siseh law cu ruah dam va hman nga hnga. Ṭha te a ṭial cu. Levi mi nih an man lai a ei mi kha a hlei mi si le ngakṭah bawng lo chim cu mi sawn caan an tuah kho. Bakam hlun kan zoh tikah cun cheuhra cheukhat cu biakinn saknak ca hmanh an rak hmang lo. Biakinn saknak cu a dang ten rak thawh cu. Sihmanhsehlaw bakam thar ah cu mati kan kal lai tikah kanmah le business hawi dah a si kho dih lai lo caah a cemcem cu meithal cawknak hna dohṭhennak hna caah amah tu i kan pa le pawl i naingan ci tuahmi pawl zong si ko lo mei an fim pah hau cu. Kawl pawl zong nih zeitik ma bora vata phungki cong tangka an hal bal lo cu an kawh bal hna lo cu saloma a lengte fan an kawl cu biaknak ta cu biaknak a kal ve lai i vawlei ta vawlei ta ve mah vialte cu pumpak in ngai ngai tel dum cu biakinn leng ah tel khawh seh biakinn chawva tangka hman phung si lo cu atu cu kan pa le he te pastor pipi zong online in nan au i miphun kan dawt ngai te nan min than nan duh ca si cu miphun dawt si lo miphun na kan hrawh tu a si cu pastor te kan rian cu kan i pastor te kan rian cu um ve cu kan i kan rian cu a ho party hmanh support phung si lo party pahnih ummi kal lakah kan i tlang tlak tu kan si ding kha si khat le khat le an i sik tikah an lai aw hi te deuh hi Pathian ṭihzah te nan nung lai Pathian duhning te hi ti nan nung lai tiah an kal lak i chimpiak tu kan si cu party khat le na ṭan ah cu zeitin dah na bawmh ti hna lai an Pathian si tikah chimtu um ti lo cu remh khotu um ti lo cu Zeicah nangmah hrim khat le na ṭang cang tikah cu ngah lo cu makha kan nih kan rian si lo aa simi pahnih kal lak i a remtertu dingah Pathian nih khan mentor dingah khan kan chiah kan si. Thlarau in taksa mentor cu zei paoh hi ningcang lo in America nih na kan hrawh dih peng cu nan nun tikah khan thil kan tuah khawh tiah nan ruahnak te zong a dong dang cu kanmah tahnak lawng te a chuah dih cang. A rau lo kum hra man kal lo cu. Zong mala kum thum kum li kan that dih cang cu. Mah ca ka chim duhmi cu nan Khrihfabu caah tangka nan neihmi fast nan chat chatnak ca hmang hmasa u. Nan chat dah a herhmi ngakchia CE caah sak lo me youth caah nu pawl nih nan tuan program caah khan nan budget vialte kha kal hmasa seh. A hlei a si si le mission zong tuah te u. Mission kan tuah ti kanmah CE hmanh tangka chuah duh lo hna tuah phung kha si lo. Nan fanu kan fapa an rawi khi ka le zeituk va tuan hmanh lo nan fanu nan fapa an raw cu zei that hnem. Suk lo man in sukha ro ahcun tuah cu lo kan fale lakah ding zong an um hna hi aw. Mah pawl cu kawl an hau cu kawmh an hau cu zeitin dah Pathian nih na tuan lai timi nan tuak ti lo cu le minthan khi uar tuk hlah aw. Minthan nakin a ṭha deuhmi cu minthat a si. Cu ka phungthluk bia zei ti minthat maw nai thim lai sui le ngun nih ti hna cu minthat kha vai thim u law ti. Zeidah ṭha bik? Ṭha te Pathian hmaika ah donghnak bia kan ceih mi hi kha ka tim nai ngan je tuam kan support hna lai lo ti salo a hmun ma um chat tangka hman phong salo chat tangka tu cu mission za tu a kal hau i chat rian kha a ṭuan ve biaknak rian kha zo lo Laimi lawng nih dothlennak kan tuah lo cu ta an tuah dih a zei bantuk hmanh nih biaknak tangka an hmang bal lo cu a leng in chuahnak an kawl cu Laimi pakhat lawnglawng le Kachin lawng hi man tuk tuah kan hmang cu vawlei cungah maw um bal lo mi si cu nan lung fiang thiam ko lai tiah ka zum. Nan kan tuam kha cancel ka tuah lo maw? Asinain an thil tuah dan kha hman lo kha hman lo mi si cu. Cu ahcun kan pastor le cheukhat nih pastor nan tuan bu ah nai ngan ji ta ma lu lu ba la lu nan um te khoi ka puan nan au ve ti nan tuah lengmang tikah khan anih cu miphun dawt ne te ngai cun miphun nan dawt silo miphun nan hrawh cu. Zeicah biatak ah nan hruai hna lo cu? Biatak sung tu ah hruai hau cu. Hey, nang hi mati Pathian ṭihzah te maw? Nang mati maw? Kha kal lak te hi ti nan um lai i Pathian lam ning in ti kha annih nih cun an theih ti lo cu an um cang anmah nih khan va cawn chih dih kha si lo tu kan bawmh hna ding mi kha si cu. Atu cu chim tu kan nei ti lo. Laimi lakah an i sik zong ah hodah kal lakah dir lai. Zeicahtiah khat le an tang dih cang i a ngah ti lo cu mah ca khin Falam si ah Hakha si ah zei bantuk an si hmanh ah Pathian rian a ṭuanmi dang um, company rian ṭuanmi dang um, cozah rian ṭuanmi dang um, mah le hmunhma te kha ma kha atu kha kan ei kan vun chim duh hna seh. Mah bantuk lo cun nan zaw peng lai. Cucaah cun nan Khrihfabu ṭha seh tu caah khan nainganzi lei ah khan nan tangka kha hmang ti hlah u. Bawipa duhnak si. Crusade ca kan chim hna maw? A tlawn lawng tlawng hna ding lo thawngtha chim lo cu kan chim hna lai lo. Crusade nan ti ca khan revive nan ti can thlang nan chuah dih hau cu. Ma cu cun kan pastor te zong nan rat chia la an du le nu na seh an du le tha na seh biatak ruang nan tha cu poi lo pi. Kem zong an ka thang a poi ka ti lo. Biatak kan chim ruang kan tha cu van ram bai kan laksawng tam chinchin lai. Vawlei ah cun Starbucks hmanh nan kan dang ṭung lo. Le zeidah pawi theng. Le cu ca cu zeidah si capo bia. Le cu ca cu nei man law inn nan um tik zong takha tung na hmang ti la o. Macun zo he inn nak hin dishwash nan nei dih na cu.